هكذا قضايا. يجب الضغط، ممارسة الضغط بوسائل قانونية ومحاسبة الدولة التركية، وأيضا إلزامها بالاتفاقيات وإلزامها بالقوانين التي تحمي المرأة، ولكنهم لا يرغبون في ذلك. Heftanîn tenê nîne. Heftanîn ve girêdayî Xakurkê ye, aliyê geliyê aliyê Zapê ye. Wan derna jî parçe parçe artêşa Tirk dagir dike. Armancekî bi belavbûyîna giştî ve tevdigerin.